are a new creation. We are a brand new man. Yes, Lord. All things are passed away. Behold, all things are become new. Your love and mercy, they are new every morning. We receive fresh anointing today, fresh air, new one. Era sa ciqoma na icegu ni Yalo Tabu vou. Na cagi vakacevaruru vou. Ememe ni bukawaqa veisemeyaki vou. Na ilumu vou. Na ilakolako vou. Sa vou vei keimami. Nomuni loloma edaidai. Mami yalataki keimami vei kemuni. Ni keimami na maroroya na bula ni tu vata kei Karisito Jisu. Veiwekani vata kei kemuni. Turaga, na veiwekani vinaka, na veiwekani cecere, na veiwekani totoka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lako vata kei na nomuni veimaroroi. Uasivi na Kalou. Na vakalevu na loqi tabu ko ni kauti keimami kina edaidai. Na vakalevu na loqi tabu ko ni vakatikori keimami kina. Keimami ceguva kina na icegu vou ni Yalo Tabu. We breathe a fresh air of anointing in the holies of holies. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you for the miraculous that we will enjoy, the supernatural. Hallelujah. That will come our way. The angelic provision. Hallelujah. That will be redirected upon your people today. Thank you for the new boldness, new faith, new hope. Everything has become new. The old has passed away. I declare the glory of God. I declare the new Shekinah glory. Fresh, fresh, fresh from heaven. New revelation. New prophetic word. New manna. Na mana vou. E tomi ena veimataka. Hallelujah. Na isulu vou. Na ivava vou. Na mama vou. Na veiwekani vou. Vakararamataki ira na luvemuni. Au masu ena yaca i Jisu. Na mata ni yalodra me vakararamataki. Me dolavi na matadra vakayalo. Me ra raica na veika vovou. Hallelujah. Na mana vou. Me ra tomika ena veimataka. Receive the new bread, the new manna, the new anointing. Fresh. That refresh and breaks the yoke. Don't live on the old anointing. Receive the new anointing. It is fresh from heaven. All things are become new. Yes. The presence of the Lord is new. Yes. The anointing is new every morning. Yes. Oh. Yes. Set your people free. Set your people free. Let them enjoy the newness of life. Oh, speak in tongue. Speak in tongue. That's the new language. That's the supernatural new language. Yes. Yes, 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 yes. Power, power, power. Oh, brand new, brand new, brand new. Tamata tu vata kei Karisito. Hallelujah. Lako cake mai na icabocabo ni soro, mai taura e dua na gauna. Mai receive-taka na mana vou, come and receive. Mai receive-taka na isulu vou. Mai receive-taka na icegu vou. Hallelujah. Ko mo ko se ale me ki kila. Na iserau vou ni Turaga sa tiko. Oh, hallelujah. Sa talevi ira tale mai. Hallelujah. Sa talevi Peceliema tale. Na Kalou. There is a new bread in the house of the Lord. There's a new wine that is flowing. There's a new wind that is blowing. There's a new fire that is falling. Na vu ni dina. Receive, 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 receive. Receive, receive, receive. Na ilumu vou, na ilumu vou. Gadreva na ilumu vou. Yalo Tabu ni Kalou, ni vakatavulici keimami na Kalou. Vakatavulici au na nomuni. Taura mai na ka vou, taura na ka vou. Receive, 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 receive. Father, let them receive. Pour, pour, pour newness. Io, me liutaki tu ena vei kemuni, vei kemuni. O, na ilumu vou, na ilumu vou, na ilumu vou. Yalo Tabu ni Kalou, ni vakatavulici keimami na Kalou. Na cagi vou ni Yalo Tabu. Au kaciva na cagi vou ni Yalo Tabu. Au kaciva na bukawaqa vou ni Yalo Tabu. Au kaciva na madrai vou ni Yalo. Fresh bread, fresh bread. Fresh wind, fresh manna, fresh healing. Yes, Lord, yes, Lord. Vakasinaiti, vakasinaiti, veivakasinaiti vou. Veivakasinaiti vou. Veivakasinaiti vou. Ni Yalo Tabu ni Kalou. Na icegu vou. Na ilumu vou. Yalo Tabu ni Kalou. Na ilumu vou. Na ilumu vou. Ikiri yalarabo, sitarabarabo, sinari yalarabo. Yalo Tabu ni Kalou. Na ilumu vou. Keimami gadreva na ilumu vou na Kalou. Yalo Tabu ni Kalou. Na ilumu vou. Na ilumu vou. Na ilumu vou. Yalo Tabu ni Kalou. A ilumu tale. O, a ilumu tale. O, a ilumu tale. Yes, Lord. Yalo Tabu ni ceguvi au mai. Karamaca ni yaloqu Turaga me keimami sinai. Ilumu tale, drodrovi au. Fresh anointing, Lord, fresh anointing. Yes, Lord. Fresh anointing. Fresh anointing. Holy Spirit, breathe on me. For we need a new empowering in our life to be used, Lord. For we need, for we need a new empowering in our lives to be used, oh Lord. Hallelujah. Masu, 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 masu. Receive-taka na veika vou mai vua na Turaga. Hallelujah. Na bula ni vakasinaiti vou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E nomu ivotavota ya. That's for you. God has designed new things for you. Sega ni sulu mada. Hallelujah. E vakarautaka na veika vou vei iko. Na Luve ni Kalou e veika vou. Hallelujah. Amen. Amen. Fresh manna. Yes, Lord. Come in the morning. Come to church and pick up the fresh manna. Woo. Hallelujah. Oh. Fresh wind of the Holy Spirit. Fresh fire. Hallelujah. Ena icabocabo ni soro, me dau kotivi tiko ga na vauvau. Hallelujah. Na tutu ni cina e vitu, me rawa ni waqa tiko ga. Hallelujah. Waiwai vou. Hallelujah. Amen. Buka waqa vou. Madrai vou. E dau kau mai na madrai ni, hallelujah, dau raici vou. E mai biu. E kauta mai na bula vou. Jesus. Vei ira na Isireli. Hallelujah. Au vinakata meu kaya vei keda edaidai. Sa lakolako vou, sa cagi vou. Sa isoqosoqo lewe ni lotu vou. Glory. Sa veika vou. Hallelujah. Come and meet with your God. Jesus. Meet with your God at the altar. Hallelujah. And receive fresh, fresh power, fresh anointing, fresh blessing, fresh word. Gadreva na veika vou. Hallelujah. Ena vakarau kauti keda yani na Kalou e dua na ilakolako vou. O iko mo gadreva o iko na veika vou. Yes, Lord. Na veika vou. Hallelujah. O se bera ni o raica, o se bera ni o tovolea. O na vakarau raica, o na vakarau tovolea, o na vakarau vakadinadinataka. It has never happened in your life, but it will happen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Yes, Lord. So vei kemuni sa vosa vei kemuni na Kalou. Sa solia vei kemuni na Kalou e dua na bolebole vou. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So vei kemuni sa gauna balavu sega ni rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu ni vosa vei kemuni. Jesus. Au vinakata meu kaya vei iko edaidai. Hallelujah. Amen. Sa na vakarau tadola na daligamu vakayalo. Sa vagalalataki na blockage kece ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O na vakarau rogoca na domo ni Kalou vou. Hallelujah. Yes, Lord. Ia vulagi kina ko Samuela ena vale ni soro. E kacivi koya tiko na Kalou. E sega ni kila tiko o koya ni domo ni Kalou. E vulagi kina ko Samuela. Vakasalataki koya o Ilai na bai, Ilai na bete ni sa tukuna vua ni kaci tale na Kalou. Kaya vua ni vosa mai, au sa vakarorogo na nomuni tamata. Ya na veika vou ena vinakata me vosataka yani vei iko na Kalou. Sega ni ka e tukuna mai e dua na tamata. Hallelujah, vei iko na ka e tukuna mai na Kalou. It's about you, it's about your family, it's about your ministry. God is gonna bring everything new. Behold, everything has become new. Yes. I wanna declare that, I wanna prophesy that over you people right now. Behold, see, everything has become new. Hallelujah. Vou na nona loloma na veimataka. E vou na nona vinaka na veimataka. Yes, Lord. E vou na nona sautu ena veimataka. E vou na nona veivakarautaki ena veimataka. E vou na madrai ena veimataka. E vou na bukawaqa ni Yalo Tabu kei na cagi vakacevururu. E ka vou, e baleti iko, e baleti au. E baleta na isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Sa vakarau vakaliwava e dua na cagi vou. Sa liwa tiko e dua na cagi vou. A cagi ni Yalo Tabu. A cagi vakacevaruru. Kei na yaloyalo ni vuka e veisebayaki. Kaya vei keda na iVola Tabu sa tiko vakayadua vata kei ira. A ra sa sinai kece ga ena Yalo Tabu. A ra sa tekivu me ra vosataka na vosa. Vosa tani eso me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu. I wanna tell you, God is gonna give you new tongues. Some of you, God is gonna give you new tongues. Amen. New tongues, new tongues. Yes. New tongue, new language. God is giving, God is giving, God is giving. Just speaking it out in your relationship, in your fellowship, in your worship. Speak out the new language. It comes from God. Amen. Amen. Vakadadamuri au mada ga ena dua na masu oqo. Masu ga ni noda vakatutusa, na masu ni noda gagadre. Kemuni na Kalou, au tu na nomuni serau. Au rogoca na nomuni vosa. Ni vosa vei au. Au vakatusai au na noqu bula druka, malumalumu, bula ni vakawelewele, bula ivalavala ca, bula ni moce, au dau bulataka. Au sa kerei kemuni mo ni vosoti au, ni bokoca noqu ivalavala ca kece e tu e matamuni. Vakasavasavataki au ena nomuni dra. Meu savasava. Ubi au ena nomuni dra. Meu ubi kina edaidai. Au sa ciqoma na itutu ni bula vou. Au sa ciqoma veika vovou ko ni na solia mai vei au. Au sa taura edaidai. Au sa marautaka edaidai. Vakalougatataki au kina. Vakayagataki au kina. Me na dau nomuni lagilagi kei na rokovi. Jisu na iVakabula. Vakavinavinakataka vua na Turaga. Oh, hallelujah. Father, we want to thank you for today. Thank you for your word. Fresh word, fresh manna, fresh bread at the house. Thank you for the Rhema word. Thank you for the spoken word. Thank you for the truth that is in your word today. Thank you, thank you, thank you, thank you. Father, I thank you, I thank you, thank you. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra sa ciqoma na nomuni vosa. Ni rokovi, qoroi kina vei kemuni. Hallelujah. Vakadeitaka vei ira, o ira era sa tamata buli vou. They are a new creation. A brand new man. Veika makawa sa lako tani. Sa yaco mai vei au na veika kece ga. Vinaka vakalevu sara na Kalou na cagi vou. Ni vakaliwava vei ira na cagi vou. Na cagi ni Yalo Tabu. Na cagi vakacevaruru. Hallelujah. Vakasirova vei ira edaidai na buka waqa ni Penitiko Veisabayake vou. Solia vei ira na madrai vou. Hallelujah, hallelujah. Na yalo ni talairawarawa vou. Na yalo ni vakabauta vou. Amen, amen, amen. Vinaka vakalevu na veika vovou, vinaka vakalevu na supernatural favor vou, vinaka vakalevu na healing and miracle vou, vinaka vakalevu na signs and wonders vou. Behold, all things are become new. We have never seen it before. We have never tasted it before. It is something brand new for your people. Yes, Lord. We thank you, we thank you, we thank you. We receive everything by faith. Move us, oh God, and lead us. We will always follow you, Jesus. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen. Vinaka. Vinaka Turaga, vinaka Turaga. Amen. Sa suka vei keda na lotu. Vinaka vakalevu sara. Ena vakarau dua ga na noda veivosaki. Vinaka vakalevu kemudou na praise and worship. Sa tau soli mada ga, e? E? Tau soli mada ga. Au sega ni kila tiko na gauna cava sa na dola kina na reguregu, tauri. Lotulevu? Lotulevu sa dola na reguregu, e caka tiko i vei? Vale vei iratou ya mai, e? Okay. Meda sa na lokuca rawa ga qo. Vinaka, meda sa lako ga na Lotulevu, e? E? Se cava? Okay, kevaka o sega ni lako na Lotulevu, solia ga mai na ka me keimami kauta na Lotulevu. Ke o sega ni lako na Lotulevu, e? Ke o osooso na Lotulevu, solia ga mai na ka me keimami kauta na Lotulevu. Donu. Yeah, Alfred, if you can come and, se cava? Ni mai soli vakalevu, ni mai soli vakalevu, ni kua ni soli vakalailai. Amen. Me dua na sere se dua na masu? Ia, tu cake mai. Mai, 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 mai. A tu toka qo na noda dauniyau. Me rawa ni qai dua na noda ilakolako, e? Na lotu levu. Nona veiwaraki ga. Rawa ni lako rawa dua na noda ilakolako. Eda na qai lai rogoca mai kea na itukutuku ni ka taucoko, e? Se cava, me ni lako mai se lako yani o Jack? A? Ia, sa na vakarau lako sobu mai o Jack. Balai taura mai. Sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. O, sere, sere vei Jiova. O, sere, sere vei Jiova. Sa Kalou levu, levu, levu ko koya. Sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. O, sere, sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. Sa Kalou vinaka. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. O, soli, soli vei Jiova. O, soli, soli vei Jiova. Sa Kalou levu. Sa Kalou levu, levu ga ko koya. Soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. O, cici, cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. Sa Kalou levu. Sa Kalou levu, levu ga ko koya. Cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Io Kalivario. Io, io Kalivari. Io, io Kalivari. Io, io Kalivari. Io Kalivari, io. Io, io Kalivari. Io, io Kalivari. Io, io Kalivari. Io Kalivari, io. Amen. Father God, we're so glad to serve you. We have been privileged to be part of your great work that you're doing in these end times. Thank you for this church. Thank you for everybody. Thank you for the praise and worship. Thank you for members of this church. They've been so faithful to you, Father. I've been here every Sunday. Those that are not here, Father, we thank you for their lives also. We pray for the offering that has been received today from your people. I pray for your blessing, Father God. You said in your very own word, it is more blessed to give than to receive. That applies to your people right now because you are the God of your word, the God of your promises, God. You are not a man that you should lie to us. You never, ever lie. So we believe that they will be blessed. Multifold blessing, hundredfold blessing. Open windows of heaven. Yes, Lord. Transfer wealth that you will do to their lives, oh God. Father, thank you for the blessing. Thank you for what you will do to your people. We give you all the praises right now. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen. We are dismissed from the house of the Lord. Vakalougatataki kemuni vakalevu sara na Turaga, vinaka vakalevu na gole mai. Vinaka vakalevu na yalo dina. Okay. Yeah, okay. We can cut the